Tuni-in ah hih bangin ah hun pha hun nuam ngahsak kik i biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. 2018 a ding mate, tuni February kha 25 ni hih bangin ah khangno hun ah hun zang dingin ah hun pha ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua khit ciangin ah hun hong pia makaite tungah zong lungdamna hong pulak nuam ing. In ah tuni-in ah i kikup ding Lai Siangtho, ka te Lai Siangtho mun khat hong sim ning. I vekpi in ah i neih leh zong mate sim khawm ni. Peter nihna a lian 1, a neu 5 pan 7. Peter nihna a lian 1, a neu 5 pan 7. Hih thu hang, Peter nihna a lian 1, a neu 5 pan 7. I muh leh sim khawm ni. Hih thu hangin na upna ban uh ah gamtat hoihna na behlap unla, na gamtat hoihna uh thutheihna tawh na behlap un. Na thutheihna uh pumpi ki-ukzawhna tawh na behlap unla, na pumpi ki-ukzawhna uh thuakzawhna tawh na behlap un. Na thuakzawhna uh Pasian deihna bangin gamtatna tawh na behlap unla, Pasian deih bangin na gamtatna uh sanggam ki-itna tawh na behlap un. Na sanggam ki-itna uh itna thukpi tawh na behlap nadingun na hanciam un. I simkhia Topa kammal in tan ciat ding Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno nei ni. Topa, tuni nangma bawlsa ni hoih ni manpha sungah nangma kammalte kikumkhawm ding hun pha hong pia na hih manin zong ka lung uh dam hi. Tuni nangma kammal tungtawnin ah a za ngai mimal kim khat ciat a dingin ah phattuamna khat teitei ka ngahna uh nong suahsak ding lunggulhin Jesu Khazih min suangin kote nuntakna le hun teng ki-apin thu kong ngen uh hi, kong biak uh a vanglian Topa Pasian aw. Tuni in ah i khangno mate, i khangno le i gamtatna cih thulu tawh mate kikumkhawm dingin ah hong zawn nuam ing. In ah i nuntakna ah pen, tu-in ah pasalte bang ci leng, amau i a tha a hat nadingin ah gentehna in ah hih a bansa bang mate, ahi zong a gol nadingin ah bang hih kul hiam ci leng, amau kisin kul maw. Kisin kul, tua mah kisin bek tham lo nek le dawn zong maw, amau i deih banga ne lo a maw, amau pumpi tawh a kituak ding bek ne. Tua danin ah a kisin toto tak ciangin ah tua a pumpi pen hong thahat mate, hong thahat hi. Tua dan mah in ah tuni in ah i nuntakna ah i kisapna hih gamtatna tawh kisai, luhekna, gamtat luhekna tawh kisai in ah tuni in ah i gen nop ah, a masa penpen, hih gamtat in ah luhekna tawh kisai in ah Pasian in deihna pen bang hiam cih leh, a masa pen in ah bang mu hiam cih leh upna mate, upna kimu thei hi. Hih upna tawh kisai in ah ei pen i neu tungah kipan in ah Sunday school khawng kah, la sa mate, Lai Siangtho lon ngah, tua tungtawn in ah Pasian thu i neu tungah kiza. Tua bek tham lo in ah tu-in ah khangno hun i tun tak ciangin ah Topa Jesu pen in gumpa le honpa in mate kisang khin ta. Tua Topa Jesu pen gumpa le honpa i sakna pen tuni in Pasian i mate lungkimna hi. Tua lungkimna upna i neihna pen Pasian i deih mate penpen tuni in ah i nuntakna Pasian a deih penpen hi ci-in ah tuni in ah hih upna tawh kisai in ah a kikum nuam hi hang. Lai Siangtho sungah upna pen koi teng pan pai hiam cih leh zakna pan mate, zakna pen Pasian kammal i zakna tungtawn in ah upna hong pai a. Tua i zakna bangbang zong hi mah hi mate ci-in ah i thukimna. Kei pen, Lai Siangtho sungah nang pen mawhna nei hi teh a cih ciang, hi mah ei, kei pen mawhna nei hi ci-in mate dong nawn lo in ah, hi bangbang, Pasian hong genna bangbang hi mah ei ci mate in ah Lai Siangtho a genna, i siate hong genna tungtawn in ah i manna pen eite Pasian i upna pen a masa penpen in ah hih i gamtatna ah thupi penpen, a bulpi pen hi ci-in zong tuni in ah hih tawh kisai kikum nuam hi hang. Tua upna khit ciang bang pai hiam cih leh, bang pai hia leh? Gamtat hoihna mate. Upna khit ciang gamtat hoihna hong pai. Tuna ei i nuntakna Topa Jesu um khin ta. Tua i up khit tak cianga i gamtat hoihna lamah kipai nawn lo. Ei deihna banga mate kinungta hi ci tua. Hi lo inah tuni inah gamtat hoihna tawh kisai inah bang phawk kha hiam cih leh tuni inah i zak mate. Hih tuni zingsanga i zak Ambassador for Christ mate. Lai Siangtho sungah Korin nihna a lian 5, 20na sungah i sim tak ciangin ah eite pen Khazih tangmite i hi hang cin mate. Tangmi i cih ciangin ah tuni inah ei mun khat gam khat a thu le late pen en mun khat gam khat a mate va gen kik, tua gam tanga mate en va gen kik cih tawh kisai inah tuni inah bang phawk kha hiam cih leh tuni pi sung inah thupiang i zaksa mate. US gamah Pasian nasem, US President te inah a sap maw, Billy Graham mate, a inah nusiatna kiza. Ama i nuntakna i et tak ciangin ah lungdamna thu mi tampi takte kiangah na gen. Bek tham lo inah mi thu um mite hi ta leh thu um lo mite in a ding inah amah pen mate etteh huai na suak hi cin zong kimu thei. Inah tuni inah ama ahih leh ama nuntakna pen om nawn lo. Ahi hang inah tuni inah hih tungtawn inah ei a ding inah, ei khangnote a ding inah tua ama i nuntakna a beisa hun a ama i nuntakna pen bei khin ta inah tua tawh man nai lo tuni in ei khangnote mate a ding inah Pasian in hong piak nasepna pen en i zop ding mate Pasian hong deih hi ci inah tuni inah a thak inah tha a kipia nuam hi hang. Tua Pasian inah eite pen hih leitungah hong samna, hong koihna pen bang a ding inah hong koih a, bang a ding inah hong sam hiam cin i theihsa mah bang inah note inah leitung a ding inah ci mate, leitung a ding khuavak na hi un ci. Ci i leh khuavak i hih theih nading inah ei tha tawh hi zo lo ding. Ahi hang inah Paulu in bang na ci gen hiam cih leh Philippi a lian 4 a neu 13. Kei tha tawh hong dimsak Khazih hangin mate na khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi ci. I khangnote inah tuni inah Pasian hong piak nasepnate i sepzawh nading inah ei tha tawh hi zo lo ding. Ahi hang inah ei tha tawh hong dimsak mate Khazih inah eite sungah om leh tua Khazih tha mah tawh eite in mite a ding inah ahi zongin gam a ding ahi zongin pawlpi a ding inah khuavak mate ci bang inah eite a nungta ding mate mite a ding thupha ding inah a nungta ding Topa in hong deih hi ci inah zong tuni inah tha i lak ding inah hong zawn nuam ing. Tua khit ciang inah upna khit ciang inah gamtat hoihna. Tua gamtat hoihna khit ciang inah bang om lai a? A thumna thutheihna mate, thutheihna. Nambat khatna bang upna, upna khit ciang bang gamtat hoihna mate, gamtat hoihna. Tua gamtat hoihna khit ciang bang thutheihna mate. Thutheihna i cih ciang inah thu thei. Pawlkhat ten thu thei mahmah mate. Gam thu khawng ahi zong inah leitung thu tampi tak kithei. Tuni inah thutheih i cih pen laibu khawng i simna, i theihna hi lo inah tua thutheih i cihna a gennopna mate bulpi pen bang hiam cih leh Pasian in hong itna mate, Pasian hong itna i theihna pen tua pen thutheihna hi cih tuni in a thak inah eite in mate a kiphawksak kik hi hang. Tuna Pasian cih en bel thei. Pasian pen Johan a lian 4 a neu 24 ah bang hiam leh Pasian pen kha ahi hi. Vete in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi mate. Pasian i biak, Pasian pen kha hi ci mate, amah a biak, i biak tak ciangin kha tawh thuman thutak tawh bia ding hi cin i theihna. Tua bek tham lo inah tuni inah i theihna bulpi pen a kisam pen bang hiam cih leh Jesu Khazih sungah kei kua ka hi hiam mate cin tua i theih ding. Tuna i mihing muhna pen ei le ei kimuhna i zongin mite muhna i zong bangbang zong om kha mah ding. Tuni inah a thak inah i kitha i kipiak nop ah bang hiam cih leh ei khangnote Jesu Khazih sungah mate kei pen bang hiam cih leh kei pen a pil hing. Mate Jesu Khazih sungah kei pen a cidam hing. Jesu Khazih sungah kei pen a gualzo ding hing ci-in ah, tuni in ah Jesu Khazih in eite pen hong sapna pen a gualzo ding, mate, a cidam ding, a nuamsa dingin ah Pasian in hong sap hi cih, mate, Lai Siangtho sungah om mah bangin ah Satan in ahih leh gu ding, that ding, susia ding maw, leitungah hong pai. Ahi hangin ah kei ka hih leh nuntak maimai hi bek lo, a kidim nuntakna hong pia ding pai ka hi hi ci. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni in Pasian thu i theihna, Pasian pen ka gumpa hi, ka Topa hi ci-in mate i theih bek tham loin tua Pasian pen ei nuntakna lungtangah mate ki-uksakin ama deihna bangin ah mate i nuntakna hangin ah Pasian minthanna mate eite tungtawnin ah mite in ah hong mukhia ding hi ci-in ah tuni in ah eite in a kikum nuam hi hang. Tuni i genna nambat khatna bang hia le? Upna tawh khit ciang, gamtat hoihna tawh khit ciang, thutheihna. Tua thutheihna khit ciang bang behlap ding? Pumpi ki-ukzawhna. Bang hia le? Pumpi ki-ukzawhna mate. Tua pumpi ki-ukzawhna pen Lai Siangtho Galati a lian 5 mate sungah sim ni ci lehang Kha Siangtho a gah maw, nam kua lakah a tawpna mate pumpi ki-ukzawhna hi. Hih pumpi ki-ukzawhna tawh bang tawh gen nuam hi hiam cih leh thuakzawhna mate, thuakzawhna zong gen nuam hi hang. Hih thuakzawhna tawh kisai in ah ei mihingte i ciangin ah na khat peuhpeuh pen thu kingak zo lo mate. Ngak ding cih leh kingak zo lo mate. Ahih ciangin ah tuni in ah khat in zong khat veivei ciang thu kingen, Topa aw, kei hong lungduaisak in ci. Thu i ngen ngei hia? Ngen ngei mate. Kingak nuam lo mate. Topa aw, kei hong lungduaisak in. Ahi zong mate, hong thuak a zosak in ci. Ahi zong pumpi ki-ukzawhna tawh kisai in ah i pumpi i ukzawh nadingin ah tuni in tua tawh kisai, thuakna tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah bang mu thei hiam cih leh, Daniel a lian 1, 2, 3 sungah kua i muh nuntakna kimu thei hiam cih leh Hebrew tangval thumte mate. Tua thumte i nuntakna ah Nebuchadnezzar kumpipa in bang na ci hiam cih leh ama bawl milim pen bia ding, bia kei leh meikuang sungah mate kikhia ding ci. Tua thu zak hi. Ahi hangin ah amau bang na ci hiam cih leh meikuang sungah kikhiat leh zong mate hih milim ka bia kei ding uh hi. Topa in hih meikuang sung pan hong honkhia thei, a zenzen ah hong honkhia kei leh zong ko ka bia kei ding uh hi ci. Tua lawmta thum hi mate a thugennate kimu thei hi. Hih amaute in Pasian um in, a upna bangin ah amau nungta. Bek tham lo in ah, a tangthu bek i theihsa ahih ciangin ah, meikuang sungah mate kikhiat ding laitakin ah tua a meikuang nangawn mate, a mei a sat nadingin ah a mei, bangci a, meikuang mate a bawlte nangawn a meikuang in ah amaute hih kha mate, a sa teng tawh amau nangawn si. Ahi hangin ah tua lawmta thumte meikuang sungah mate om laitakin ah Pasian in ah mate na ompih ci-in ah tuni in ah Lai Siangtho sungah i kimu hi. Tua tungtawn in ah tuni in ah bang gen nuam hiam cih leh Yoshin khawng i en mate. Yoshin khawng i et tak ciangin ah min tami khawng zong om mate, min ta khawng om ahi na. Tua min tami bangin ah gentehna bangin aman zong bang na khat peuhpeuh maw, haksatna khat bangbang thuak, a thuak ding laitak maw. Tua laitakin ah bang ngom in ah um i hia le? A min tami nu pen bel gentehna haksatna khat bang khat a thuak ding laitak a kua ngom ding? A min tang kilang mate, a honkhia ding a maw, a min tang kilang ci. Tuni in ah i gen nop ah tua lawmta thumte in ah amau haksatna mate a na thuak. Tua na thuak laitak a a honkhia dingin ah Pasian mate amau vantung mite na koih in ah tua vantung mite in amau mate na honkhia in ah Pasian in mate amaute maw suahtakna lampi honsak hi cihna tungtawn in ah tuni in ah i gen nop bulpi ah tua lawmta thumte in Pasian a upna mate a thuak ngamna uh tuni in ah hih tungtawn in ah kimu thei. Tua mah bangin ah tuni in ah i nuntakna ah ei mihing lam panin ah thu i ngetnate zong om mah ding, i hanciamnate zong om mah ding. Hanciamciam in ah tu dong ciang ngah nai lo, ahi zong piang nai lo, ahi tua hi mah ta se leh tuni in ah lungkia loin mate, Pasian hong ompihna mah tawh ngak kenken le hang, Pasian in bang ci hiam cih leh, a hun tun ciangin ah mate, note hong lamto ding ka hih manin ah vanglian khutnuai ah na kiniamkhiat un ci hi. Tuni in ah Pasian hun tun ciangin ah eite kitangsapna, eite kitangsapna hun in ah eite kitangsapna bang pia ding mate, Pasian pen a kigingsa om Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni in ah hih i genna ah a masa penpen bang hia leh, upna khit ciang bang, gamtatna, hoihna khit ciang, thutheihna khit ciang, pumpi ki-ukzawhna. Tua pumpi ki-ukzawhna ah bang, tua khit ciang bang, thuakzawhna. Tua thuakzawhna khit ciang bang, Pasian deih bangin gamtatna mate. Pasian deih bangin gamta ding. Tuni in ah Pasian deihna bangin ah gamta ding cih ciangin ah, ei khangno te i ciangin ah nasep tam mate. Zingsang a i thawh a kipan nitak dong nasep vive tawh kibuai. In ah i sep ding pen, i theih pen, oh, Lai Siangtho sim leng hoih in ci cih thei mate, thu ngen leng hoih in ci cih thei, kikhawm ding cihna thei. I theihna khat penpen, i theihna khat i hih loh zong om kha ding mate. Tuni in ah Pasian i deihna in ah bang hiam cih, ama deihna bangin gamtatna i neih theih nadingin ah, tuni in ah sep dinga Pasian in ei a ding hong koihsakte mate sem ni cin zong hong zawn nuam ing. Tua khit ciangin ah sep ding khat peuhpeuh Pasian eite a ding hong koihsak zong khat om kha ding. Tua pen en pen sem bel sem, a hangin ah zo lo a hih ci koih zong om thei ding mate. Sem bel sem in ah i zo lo nasepnate zong tunin pan kik ni mate, i zawh dongin ah sem ni cin zong hong zawn nuam ing. Pasian deihna bangin ah gamtatna tampi tak mate Lai Siangtho sungah zong om. Pasian deihna bangah a nungta mate Lai Siangtho sungah i thalak ding tampi tak om. Tuni in ah hih Pasian deihna bangin i gamtatna khit ciangin ah, tua Pasian deihna bangah a gamtat theih nadingin ah zong Late dawng khatna sungah mate, Topa thu sunin zanin a lungngai mi in mi nuamsa hi. Mate, Topa thu pen sun tawh zan tawh lungngai ding cih ciangin na sem lo ding bel hi lo maw, na a sep kawm mah in ah, lam i pai kawm in ah, lai i sim ma in ah hi zongin mate, nasepna i pai kawm ah Pasian thu lungngai na in Pasian deihna bangin ah gamtatna hi. Tua loin zong en a tampi tak maw, i theihna zong tampi tak om ding hi. Tuni in ah tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Pasian deihna bangin gamtatna behlap unla, tua Pasian deihna bang gamtatna khit ciang bang ci a leh, sanggam ki-itna mate, sanggam itna. Tuna sanggam itna, itna ei zongin ah tua sanggam itna, sanggam itna uh itna thukpi tawh na behlap nadingun na hanciam un ci. Itna. Tuna itna tawh kisai, itna om kei leh bang a ci tam, khangnote? Mate, itna om kei leh maw, upna, lametna, itna bang pen thupi pen hiam cih leh itna mate, thupi pen hi ci. Tua itna pen kua hiam cih leh Pasian mate, Pasian. Tuna Pasian itna, Pasian itna pen lungngai leng ang, Pasian hong it hi ci-in ah mate lungngai. Tua bek tham lo in ah, tua i lungngaihna tungtawn in ah, tuni in ah i nu i pate hong itna zong khat veivei kihawm thawh thei. Aw, ka pate ka nun kei hong it lo ai ta maw ci zong kihawm thawh kha thei ding. Hi hang bangbang hi ta leh mate, Pasian hong itna i lungngaih tak ciangin zong i nu i pate hong itna zong mate kiphawk hi. Tua bek tham loin tuni in ah, den in ah i sak late mate, eite pen bel Pasian tate hi hang, Topan minthanna ngah ta hen. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite mahmah ahih manin a Pa, Tapa neisun a hong itna hong lak hi. Mate, Pasian hong itna. Tuni in ah itna, Pasian hong itna pen ei a dingin ah kicing hi. Cin tuni in a thakin ah tua unau ki-itna mate, innkuan sungah zong khat veivei ciangin ah, ei i lawm, innkuan sungah hi ta leh maw, i lawm i gualte sungah zong khat veivei ciangin zong i deih bang om lo, amau i tawh kizopna zong ei lamet bang zong a piang loh zong hun zong om thei ding. Bangbang hi ta leh tuni-in ah itna sim lo lei na kibasak kei un ci hi. Tuni-in ah itna cih pen kua hiam? Bang hiam hi loin mate, itna cih pen kua hiam? Mate, i theih mah bangin itna cih pen mate Pasian hi. Tuni-in ah Pasian in ah eite itna zong hong guan khin ta, mate, eite lungtang sungah eite guan khin ta. Tua itna pen eite sung panin ah itna i lakkhiat ding, mate, hong itte bek itna a it hi loin ah, hong it lohte ading zong thu ngetsak ding, it zawh nading tuni-in ah Pasian i deihna hi. Topa Jesu in eite adingin ah zong ama i nuntakna tawh lam hong lak khin ta hi ci-in ah tuni-in a thakin ah i phawk kik ding lunggulh hi hang. Tua itna tawh kisai in ah tuni-in ah eite in ah i phawk ding ah, lungdam bawl hun tak ciangin ah bang kici hiam cih leh, i Lai Siangtho i sim mun penpen lakah khat pen bang hiam cih leh, Emmanuel, mate. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci-in. En bel December kha sung tawh pen luat ngah kei, tua tawh a hangin ah tu kha mah February kha ahi in ah, December kha ahi lo hangin ah nisimin mate Pasian pen eite tawh hong omkhawm hi mate ci-in ah tuni-in tha i lak khawm dingin ah hong zawn nuam ing. I nute i pate hi zongin ah, i lawm i gualte hi zongin ah, ei i paina munmun ah amau zong paipih zo tawntung lo ding maw. Tua ciang thang pia zo lo, tawntung zo lo ding. A hangin ah Emmanuel Pasian in tuni-in eite sungah om Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian, mate, leitung bei dongin ah eite tawh hong omkhawm ding. Tua Pasian eite hong it ahih ciang eite a in bangzah tang lungdam huai hiam? Itna tawh kisai Pasian hong it nading ei le ei ki-en leng zong bangmah it nading hoihna bangmah nei khang. A hangin ah Pasian eite bang hangah hong it hiam? Mate ci i ngaihsut tak ciangin ama ta it mahmah a tapa Jesu sisan tawh i mawhnate hong maisak a, mate, tua bek tham loin ah eite mawhnate khempeuh a sisan tawh hong maisak bek tham loin eite thuak ding natna satnate ading aman singlamteh tungah a liamma hangin ah damna hong ngahsak a, tua bek tham loin ah hih leitungah noptakin amah om ding kimlai gentheihna thuakna pen tuni-in ah eite adingin ah nopsak nading hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian hong itna lungngaingai ni-in ah, Pasian in ah, aw, kei hih zahta maw hong it, lungdam ing ci-in ah mate Pasian tungah lungdam i koh ding tuni-in ah a thakin ah mate eite a kihanthawn nuam hi hang. Deih-in ah i gen masakna Peter nihna a lian 1 a neu 5 pan 7 dongin ah a nambat khatna bang hiam cih leh upna, upna khit ciang gamtat hoihna, tua khit ciang thutheihna, tua khit ciang pumpi ki-ukzawhna, tua khit ciang thuakzawhna, tua thuakzawhna Pasian deihna bangin gamtatna, tua Pasian deihna bang gamtatna khit ciang sanggam ki-itna, tua sanggam ki-itna ah itna mate na behlap un ci. Tuni-in tua thu mate teng ei khangno i tak ciangin ah khat veivei ciang ei to Pasian um tapidaw ci-in ah hih i nuntakna maw i zat ding maw, hihte tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah eite adingin ah bang hong sukha hiam mate? Pasian in eite bang hong gen nuam hiam? Ci-in ah a thakin ah mate lungngai dingin ah hong zawn nuam ing. Tua ma-in ah hih Lai Siangtho Paunak a lian 6 a neu 6, 7, 8 tua hehpihna tawh hong hawmsak inla tua zong simkhawm ni-in ah. I ngah khin na, simkhawm ni mate. Paunak a lian 6, 6, 7, 8 maw. Thadapa aw, miksite kiangah pai inla, amau na zia va en in, te in a makaih ding kuamah nei lo napi-in khuakhal sungin a nek ding uh. tukhun sungin kaikhawm khol uh hi. Tuni-in eite hih thadah pa aw cih ciang eite khempeuh bel hi lo maw. Miksite i kiangah pai ding, amau nuntakna zia en ding. Bang hangin ah Lai Siangtho sungah miksite thu hong gen hiam mate? Tua miksi tungtawnin ei a dingin ah thalak ding Pasian in ah hong gen nop thu om hi ding hi. Tuni in ah hih miksite thu, amau pen na a sep tak ciangin bangci hanciam mate, na hanciamna nei. Tua bek tham loin bangci hiam cih leh amau, hih miksite bang en in ah, hih bang zong tuni miksi thu gen ding ka hiam cih leh, gen ding, tua hang ai tam maw, in ah ganhing khat om e. Ganhing khat om in ah tua tangah miksite na bawm ngei nga. Cih ciangin ah amau pen cikhum khawng mate ai da. Kei leh a koikoi mun ah pai hiam cih leh maw, bawm ngei ngai mate, miksite na bawm ngei ngai. Cih ciangah amau pen na sem den maw. Ei bang ci leng, zingsang tho khit ciang aw, ci-in ah kihei hei phot a, kihei hei phot in ah tua khit ciang i sep ding sem. Amau pen tua bang hi lo ci, miksite pen a thawh lian leh sep ding bang om hiam ci-in ah tai pah in ah sem pah hi ci. Tua i ciangin ah Lai Siangtho sungah miksite mate kiangah pai inla amaute nuntakna zia mate en ding. Hih miksite zong amau i ngimna khat mah mate a tung dongin ah amaute in ah hanciam takin ah a sem uh hi. Ci-in ah hih miksite i tungtawnin ah eite a dingin ah amaute ganhingte hi mate, Lai Siangtho sungah ganhingte i thu Lai Siangtho sungah om a kigelhna sim kha hi hang. Tuni-in Pasian in eite ganhing sangin mate a manpha zaw in ah eite hong bawl hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah eite nuntakna i matut nai loh zong mate, kei a kipan i vekpi in om kha ding hi. Tua i matut nai lohte tuni a kipanin ah lungkia loin mate, Pasian hong piak lam Kha Siangtho mah tawh, Pasian mah tawh mailam hun a dingin ah mainawt in ah Pasian hoihna mah kum 2018 mah a bei tak ciangin ah, aw Topa hoih mah si ci-in maw, i nuntakna ah lungdam i koh theih nading mate, thu i nget theih nadingin ah tuni in ah eite nuntakna ah tuni i sim Lai Siangthote tungtawn ahi zongin, nisimin ah ei no le Pasian na kizopna mate, Lai Siangtho na simna tungtawnin hi ta leh, na thungetna tungtawnin hi ta leh, note i kha pen ni khat khit ni khat a picing semsem ding, Pasian a ding in ah hi ta leh, mite a dingin ah thupha dingin ah Topa in ah a thakin ah mate hong zang ding hi ci-in ah tuni-in eite hih Pasian kammal tawh tha a la khawm hi hang. Tuni-in ah bang gen nuam lai hiam cih leh, tunipi sung tawh kisai, tunipi sungah Pasian hehpihna tawh hih counselling tawh kisai mate, gamdang pana te hong pai in ah tua ka kha, tua ka khah khakna uah kei a dingin ah mate bang phattuamna ngah hiam cih leh i kha pen thupha pia ding maw. In ah i mitte i zongin, tua khit ciangin ah i bilte maw, i khutte, i khete i zongin thupha pia ding mate. Tua thupha piakna tungtawnin ah tuni-in ah i lungsim gimna, lunggimna, ei mihingte khat ciatciat in ah tuni-in ah kei a kipan mate, lunggimna a nei lo kuamah om lo ding maw. Tua lunggimna pen panin ah tawldamna mate i ngah theih nadingin ah eite in ah, ei le Pasian zong mate kizopna tungtawnin ah eite tungah lungnopna mate i ngah theih nadingin tuni-in eite i kisapna pen bang hiam cih leh Pasian tawh nisimin i kizop ding, Pasian maipha mah mate i zon ding, ei khangnote, tulai hun pen bel bangci a hoih penpen hun hi. Tua hi ciangin ah Paunak sungah, Thuhilhsia a lian 12, a neu 1na sungah, na khanglo lai un ah no hong bawlpa mate Pasian na phawk un mate, i khangno lai in ah hih hong bawlpa Pasian pen i phawk ding. Bang hiam cih leh eite i nuntakna ah tuni in ah eite sangin ah a neu zaw, hih i pawlpi sung bang ciangin naupangte maw, naupangte i nuntakna in ah tuni in a lian zaw mate hih tangah om khangnote ngetteh gige hihnate tuni in ei pen bel mi mawkmawk hi lo mate. Aw, mi thupite hihnate tuni in a thakin ah a kiphawksak kik hi hang. Bang hang hiam cih leh hih pawlpi i mailam hun ding pen hih khangnote khut sungah om hi. Hih khangnote in ah Pasian tawh sungah nuamsa in, Pasian mah pomin, mate, Pasian mah na muanna tungtawnin ah innkuan sung bek hi lo maw, pawlpi sung bek hi loin gam adingin ah tuni-in ah Pasian in a lamdangin note tungtawnin ah na lianpi, mate, tampi tak hong sem nuam lai hi ci-in ah tuni-in ah eite i khangno hihnate pen mite kisimmawhsak kei ni, mate, Timoti masa a lian 4 a neu 12 sungah maw, na khangno lai na hihna thu hangin kuamah kisimmawhsak kei in, kampauna, gamtatna, upna, itna ah mite adingin ah thupha hi in ci. Tuni-in ah i pawlpi sungah khangno hun ah hong kikhawm, a neu pen pan a lian pen tungah Pasian kiang pan hong pai lungnopna, Pasian kiang pan hong pai daihna thupha in note tungtawnin ah innkuan sungah, na nasepna ah, pawlpi sungah thupha dingin Pasian a lamdangin thu hong zang semsem ta hen ci-in ah thu hong kingen hi ni. Tuni-in ah thungetna tomno mate hong nei nuam lai ing. In ah i vekpi in ah mitsi ni in ah Topa kiangah thu ngen lungdam kohna nei ni. Zani tuni tawntung kikhel ngei lo kote nuntakna hong kemcing kong biak uh vanglian Topa, tuni tun laitakin ko khangnote ka hihna Topa Pasian, kuamah kisimmawhsak loin kote kampauna, gamtatna, upna, itna ah mite adingin ah thupha dingin kote hong zang lai ding na hih man zong ka lung uh dam hi. A beisa hun ah nangmah kong up hangin ah nangmah deihna bangin ka nuntak khak loh tampi takte zong Topa mawhmaina a ngahsak ta in, mailam ka nuntakna hangin ah Topa minthangsak, Topa gamzaisak, mimal kem khat ciat nungsuahsak ding lunggulhin Jesu Khazih min suangin kote nuntakna le hun teng ki-apin thu ngen ung, kong biak uh vanglian Topa Pasian aw. Lungdam, Topa in thupha hong pia ta hen.